Couple of me when dear Arald or kind a yen of free literature na Gaeilge. Agus the screed me an Heinz category ach Neil Gilor amagum agin leguming or Rama glachen sé hart a fé no in rod kins machine. Agus ach dear sharm an couple of pointe the pre-pointy atá insan kind a hort screed. Agus generation. Tá an rud a fad faoi literaíocht na Gaeilge nis tá ceapan héin an scéal anspéisiúil fad a fad. Is dóigh bhfuil is ag go leor daoine ins na meán ísina so sin idir 500 agus 1000 AD. Ins na chláistí fud na hórapa fad. Ní raibh gá úsáid ach legend agus gréis. Ach ins an bhliain hart ar an bhliain 600 Caracha 650 AD. Thosig duine óg Maclean a bhí ag gláiste de chuid na rua in Roscomáin, in San Cábhain. Agus bhí sé mars go láireann sin le bheith ile nó in bhúntóir nó rud cinn cinál sin. Agus í hamháin thocra sé go scríocha sé a chuid nótaí amach in Gaeilge, in nonad I legend in úsáid in San Coláiste seán. Agus de glach na halúna leis seán, agus dúsáid siad an nós sin ina Coláiste héin, agus scap sé ar fud na tíre go han sciopí ar fad. Agus dábhrí sin is sí an Gaeilge in iarthar na hórapa, is sí de bhí an Gaeilge an céad teanga a bhain le éon náisiúnar le. Gur man úsáid as I go láistí leabhar rudaí cinál sin. In san Eorpa fad le bhí an céad teanga seachas legend agus gréigis. Mar sin tá an Gaeilge ansean ó thaobh na scríbhneoireachta agus lean an scríbhneoireacht sin a raibh in ainmhain chuileathirt gan stad go dtí an láinniu go dtí na daoine atá ag scríbhneo gan éon bhrise a chorbe. Ní féidir le aon teanga eile é sin rá. A chorbe. Tá muide ag úsáid na teanga céine so bhí gá úsáid ach a siúd in San Coláiste sin in 650. Rud ní simúla fós, tá isaging céir a bheith an fearr ó sin. Cean ile a bannam nó, cean cílín sin Wolfhead, cean ile. Agus bhí sé ina bhac ag rí I dúsgart hir conal. Agus cofadas a bhainean linge is féidir linge a rá bhfuil muid Gaelta leis a bhar seo, mar is bhaid sin a tháinig na buaillí ar fad. So aon duine gur buaillach é tá sé Gaelta leis an céad duine a thosaigh go scríomh in na Gaeilge ar an mbealach sin. So sin mar a bhí agus de lean an scríbhneoireacht na Gaeilge raig mar sin agus de bhí an Gaeilge faoi bhlá ar fad agus nuair a bhí an órap ins na ré dorcha nuair a bhí cogaí ar siúil Coláistí scrista agus gachard na cin mar asáilí thosaigh na mílte daoine a teacht ó áitce ar fud na hórapa agus fiúháin ó an Éigipt ag fólam ins na Coláistí. Bhí gá cinál Coláiste ann ar nó ag tháinig an Críostíochta seach agus thosaigh na manaí ag oscailt Coláistí ach lean na drúí raig a feadh bhád agus de bhí ar bhealach de bhí ar feadh tréimhse a réonós bhí cinál comhaidbliú mar bhí na drúí anna ilte ar fad I ngach cinál rud mathematic agus réaltóíocht agus teangacha gramadach agus mar sin le. Ó se rin méid armad rá. An fearseach cean ile. An céad leabhar thosa sé scríomh leabhar chumán. Agus an céad leabhar a scríomh sé ná gramadach na Gaeilge. Sfuinneoir sin. An céad leabhar gramadach scríomh in éon teanga ribh sin seachas gréigis agus a legend. Agus tá muid fós a scríomh teangacha gramadacha leabhar a gramadacha. A go réonós lean sé sin a raig agus bhí blá ionach ar an Gaeilge scríbhneoireachta
na hanálach agus gachrad mar sin na scríbhagus filiocht agus mar sin de. An na dála tháinig deire leis na drúí, ach le fírin níor tháinig deire leis na nósanna agus leis an scoláireachta bhíacha, mar de ghlach na fili na cuairimí a bhí ag na drúí. Agus dá bhrí sin ba grúí iad na fili gan an tanam a bheith thortha, agus lean an nós na drúí a raig, agus cuideach fós ann na stói. Ach tar éis tamil de tháinig ar nói bhí scriscá dhéanamh ag na daoine ag na danar dosach agus an sin tháinig na Sasnaigh isteach agus bhí sin níos deacra agus níos deacra na chláistí cuineáil ar oscailt. Ach ní raibh sé róg anam go dtí gur tháinig cramal. Agus a scris cramal na Gaeilge ar fad mar sóldóing de bhrun sé éire ar a chuid saidúirí. Agus idir an bhíon 1700 agus 1800 de bhí nócha chuig fan géad de halamh na hÉireann agus de bhhaoin omláin na hÉireann i seileadh na Sasnach. Níor feic fáchaí ag na hÉireann. Agus fiúháin dúirt Winston Churchill hain nuair a bhí sé caintfuoi an cinál míhanamh a bhaineann idir na hÉireannaí agus na Sasnaigh. Dúirt sé de scris Cromwell éire. De chuir sé cosc ar creidimh, de chuir sé socrú anna bhí éireálta ó thaobh na talmhaíochta agus muoin agus gachrad mar sin. Agus dúirt sé tá muid go léir ag folingt faoi de Cursa Cromwell mar a thug na hÉireann géir de Cursa Cromwell. An mine is measa is féidir le gléach ar réine na de Cursa Cromwell agus tá mar a dúirt Churchill tá de Cursa Cromwell oring go léir fós. Tá sin mar a bhí ach a réonós bhí sé hit le scoilna agus sin tháinig Douglas de Híde, bhain sé héin agus ón an éal agus coppla duine eile Conradh na Gaeilge, tá Conradh fós ann, agus tháinig abheocan anmhathar fad a fad tríd an tír. Bhí aithne héin ar Douglas de Híde, mar bhí cónaíoring in Malachy Derryn agus bhí sé sin na cónaí coppla míle sír in French Park. Agus bhí methar in na goctar in Malachy Derryn, agus bhí sé mar goctar ag Douglas, mar sin bhí Douglas isteach amach sa teachn tá mar fad agus bhí sé nachna go ngéir. Ag an am nuair a bhí sé ag bailú na Nórán agus ó na seandaí í timp na háite agus bhí mar déanna cóidir leis. Ach réanos tháinig sé sin agus tá muid féin, tá muid go léir inis dar éire mar páirteach in san rud a thosaigh Douglas de Híde agus ón O'Neill agus ón O'Crowney agus coppla duine eile. Agus tá sé súsúin go léir ar gcuid a dhéanamh mada leis an Gaeilge. Agus mar a dúirt mé níos luithe nuamh de bronam ach leanam gá rán, tá sé de gúlgas ar chuileganna a bhfuil simeige in san éireannachas a chorabéil. Ólas a chur an Gaeilge, sima chuirintí, í ólam, í leabhart agus iireachta dhéanamh í a chur daoine eile, a chur ar an ólas faoin Gaeilge. Mar ceapan sé, nuair a chur an daoine ólas ar an Gaeilge, Jofa siad amach bhfuil sé milsnach simúil ar fad agus bhfuil starb anmhór agus anspéisiúil baint lé, gur mín maige.